Mejuah-juah perpulungen Tuhan, japa pe kam ringan, sendah kami reh ka man bandu guna membagiken bahan renungen PJJ si jadi pergegeh man banta i bas ndalani wari-wari kegeluhenta. Senina ras turang, bahan PJJ-nta i bas minggu enda ibuat i bas Kolose 3 ayat 1 seh 4. Kolose 3 ayat 1 seh 4, iogeken kami man bandu kerina, erpengarapen kami tertinggel-tinggel kam megikenca. Bagenda nina Kata Dibata, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sabap kam enggo mate janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sabap terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa." Terjang jenda pengogen Kata Dibata. Juah-juah, salom man bandu kerina perpulungen Tuhan si kelengi kami, tek kami kam kerina sehat-sehat, dingen mejuah-juah, tetap i bas pengepkepen Tuhan, tetap kita ijaga kawali Tuhan Dibata, bage pe pasu-pasuna. Senina ras turang, bahan PJJ-nta, temanta, tema PJJ-nta, e me kap ipekeke ras Kristus. Dalam bahasa Indonesia, dibangkitkan bersama Kristus. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta enda, ate kami mereken pemahamen, mereken pengertin, bage pe gelah enggo sipahami kari, bage pe siertiken, e maka enggo banci sirenungken janah sidalanken tema PJJ-nta enda. Engkai maka bage ning kami, ertina gelah sieteh kai maksudna kita ipekeke ras Kristus, janah uga kin situhuna kalak si enggo ibangkitken, ipekeke Kristus i bas kegeluhenna si ndekah ku kegeluhen si mbaru. E maka senina ras turang, perlu ka sieteh kerina, kekeken Kristus merupaken kemegahen i bas kegeluhen kalak Kristen. Kebangkitan Kristus adalah sebuah hal yang memberikan hal yang megah, si mereken kemegahen man banta kalak Kristen i bas kegeluhenta. E maka, kekeken Kristus e mereken keselamaten man tiap kalak si tek man baNa. Jadi, nina istilah teologi yang ngatakenca, Kristus mati ribuan tahun yang lalu, Kristus bangkit ribuan tahun yang lalu, walaupun kita belum lahir, langa pe kita tubuh, erkiteken kita ngaloken Dibata, ngaloken Jesus Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatta, arah kita enggo iperidiken, bage pe enggo kita jadi anggota gereja janah ncidahken tanda-tanda kiniteken, e maka atan me keselamaten e ialoken kita, tapi harus ka nge tetap sidahiken keselamatenta e. E maka sembaba ras kiniteken kerna kekeken Kristus, fokus kegeluhen kalak si tek labo nari kerna doni. Enda anding-andingen ya, bukan berarti kita tidak tinggal di dunia. Karena Allah menciptakan dunia bagi kita. Adi sinen Johanes 3 ayat 16, erkiteken bage kal kelengna ate Dibata nandangi doni, bukan hanya kepada manusia. Jadi proyek keselamatan Allah, tujuan keselamatan Allah adalah isi dunia. E maka jenda kita tading. Adi lit kalak misalnya mengasingkan diri, tidak mau berbaur, tidak mau berbagi, tidak mau berkomunikasi, itu salah. Dia tinggal di dunia, tading ia i doni enda guna ncidahken, guna membagiken kiniulin Dibata. Erkiteken doni enda Dibata kin nepasa, Allah yang mencipta dunia ini. Berarti dunia ini pada dasarnya baik. Tapi karena manusia terkena dosa, terkena dampak oleh dosa, lalu manusia bersalah, maka harus lit korban pengganti, mate Kristus, maka ipekeke, jadi jaminan keselamatan man banta, maka doni enda harus ncidahken biak-biak kiniulin Dibata i bas kerina perdalanen kegeluhen si idalani kita i doni enda. Senina ras turang, Adi sinen bahan PJJ-nta i bas surat Kolose enda, i bas Kolose 2, perlu ipebetehken kami, i bas Kolose 2, Paulus ngajarken kerna kalak si tek, si ersada ras Kristus. Paulus mengatakan, memberikan pengajaran bahwa orang yang percaya, yang sudah bersatu, menyatu dengan Kristus. Paulus mpebetehken man perpulungen i Kolose, maka ia enggo ersada ras Kristus. Kita sudah menyatu dengan Kristus. E maka Kristus sudah mati. Kita sudah mati, kita sudah dikubur bersama dengan Kristus, mengubur dosa. Mengubur dosa. Bage ia. Ikuburken ras Kristus. Bage pe ibangkitken, ipekeke ras Kristus. E maka si jadi bahan PJJ-nta Kolose pasal 3 enda, bindu 3 enda, atena ngajarken maka kalak si tek secara posisi enggo ipekeke ras Kristus, secara posisi, ya. Ertina, Paulus la terjeng ngataken maka perpulungen Kolose, ntah pe kita kerina, enggo bebas arah kuasa-kuasa kesah, kuasa-kuasa roh yang lain, bukan Roh Kudus, ya, kuasa-kuasa roh yang lain. Tapi secara positif, Paulus erban penegasen perpulungen si enggo ipekeke ras Kristus. Uga kin situhuna perpulungen si enggo ipekeke? Uga kin situhuna jemaat si enggo ibangkitken? Bagaimana sebenarnya jemaat yang sudah dibangkitkan bersama Kristus? Ertina, keadaan enda, keadaan kita enggo ipekeke ras Kristus, jadi palas guna nggeluh patuh sebagai pengikut Yesus. Kita sudah dibangkitkan, kita sudah ditarik dari kehidupan yang lama ke kehidupan yang baru. Jadi inilah kenyataan hidup yang sekarang kita alami dan menjadi sebuah pondasi yang kuat, palas si nteguh sebagai kita pengikut Kristus. E maka kinata, kenyataan maka perpulungen Kolose enggo ipekeke ras Kristus, ncidahken. Kai kin situhuna si perlu cidahken tandana kita enggo keke, enggo ipekeke Kristus? Ncidahken maka perpulungen enggo seh i bas waktu, i bas periode, i bas keadaan, i bas masa si tuhu-tuhu berbeda dari sebelumnya. Orang yang dibangkitkan dari yang, kai gelarna, dari kegeluhenna si ndekah ku kegeluhen si mbaru, tentu ncidahken biak-biak kegeluhen si mehuli asangken sebelumna. Enda me ate Paulus ngatakenca, uga kin situhuna kita ncidahken biak-biak si lebih mehuli, si lebih positif berpikir, si lebih sikap asangken sebelumna. E maka, bagi ning kami rusur, uga kin pe buena godaan si atena menggoda kita mulihken ku kegeluhen si ndekah, ntah pe erkiteken i bas kegeluhen si mbaru enda enggo melala perbeben, melala pergumulan erkiteken ngikutken Kristus, tapi adi ning kami ngatakenca, tabehen nge kegeluhen si mbaru e asangken kegeluhen si ndekah. Adi kegeluhen si ndekah, kita terjelpa-jelpa. Lanai lit tujun kegeluhenta, la sieteh, lanai meteh tumburen. Lanai sieteh ku ja man baban kegeluhen enda, tapi enda erkiteken kita enggo ibabai, tandana kita enggo ibabai, ipekeke Kristus kita, enggo sieteh kai fokus kegeluhenta, e maka bicara uga kin pe beratna, Kristus la pernah nadingken kita. Allah tidak pernah meninggalkan kita. Dibata erpadan, maka i bas wari peteluken, keke Ia i bas si mate nari, e maka kita pe si tek man baNa, i bas kerina perbeben, pergumulan-pergumulan si nihadapi kita, kita juga akan diberikan solusi, ibereken serpang pulah, em tandana keke, em tandana kita dilepaskan Tuhan dari ikatan yang membelenggu kita, si ngiket kita. E maka senina ras turang, ipekeke jenda berarti ikut muat bagin. Uga tandana, uga ertina ikut muat bagin? Ertina kita si ngaloken Berita Si Meriah, yang menerima Injil, yang menerima firman Tuhan, Allah yang hidup, Allah yang bangkit, Dibata si keke i bas si mate nari, Jesus Kristus si keke i bas si mate nari, berarti kita pe ikut muat bagin i bas kita itanemken Kristus, itanemken kita ras Kristus bage pe ipekeke. Enda ikut muat bagin maksudna alu kekeken Kristus berarti perpulungen gejapken kuasa kekeken Kristus, sanga ia ngaloken Kata Dibata, ngaloken Jesus sebagai Juru Selamatnya, sebagai Juru Selamat. Ertina tek nandangi Kata Dibata, tek nandangi Berita Si Meriah, tek nandangi Tuhan Jesus sebagai Juru Selamat, erbanca kita si sebelumna mate menjadi hidup. Tidak ada lagi yang perlu ditakutkan. Kai pe labo perlu man kebiarenken. Em tandana kita ipekeke ras Kristus. Kuasa kekeken Kristus si megegeh e gundari erdahin man banta selaku kita kalak si tek, sebagai kita orang percaya. E maka, perpulungen Kolose enggo ipekeke ras Kristus. Kita pe enggo ipekeke ras Kristus. GBKP Runggun Cibinong, kerinana perpulungenna si ngaku tek man Tuhan Jesus, enda pe enggo ipekeke ras Kristus. Perpulungen e enggo keke i bas si mate nari. Si sedekah enda lanai lit pengarapen. Si sedekah enda geluhta mungkin enggo mbue ikecewaken, kita lanai pang. Lanai pang erkai pe. Tapi karena kebangkitan Kristus, sialoken kuasa Kristus e, sialoken kuasa kekeken Kristus e, si keke i bas si mate nari, maka pang kita erkai pe. Lanai kita aru, lanai kita khawatir. Erkiteken keadaan perpulungen Kolose berbeda ras keadaan sebelumna, perpulungen e isuruh guna ndarami erta-erta surga. Kai dampakna, kai ulihna kita ipekeke ras Kristus? Nina, selain kita sudah mendapatkan keselamatan, kerjakanlah keselamatan dengan mencari hal-hal yang baik, mencari harta-harta surga. Kalau dalam bahasa Indonesia, carilah perkara-perkara di atas, nina. Ertina darami saja si mehuli, pikirken saja si positif, lakoken saja perbuatan-perbuatan baik, kerjakan saja perbuatan-perbuatan baik tanpa harus dibalas, apakah dibalas atau tidak dibalas perbuatan kita itu. Sabap kita enggo kalak si berbeda ras sebelumna nina, adi nai sebelumna kita mbenceng kita, adi la kita, ntah pe adi la apresiasi kalak kita, adi la hargai kalak, sekarang kita sudah dihargai karena kita sudah dibangkitkan bersama Kristus. E maka harus carilah selalu perkara-perkara surga nina. Daramilah pemeteh, pemeteh si la ermasap-masap, kebayaken si la ermasap-masap, e mekap erta-erta surga. E maka geluhta gundari e masih kerajaen Kristus. Kita milik Kristus. Kai, apa yang menjadi keinginan Kristus, itu juga menjadi keinginan kita. Erlajar kita terus, belajar kita terus. Kita sudah mendapat jaminan ini. Tapi bagaimana kita terus berjalan dalam mempertahankan jaminan itu? Gua mempertahankan gelah ula bene jaminan keselamatan si enggo ibereken kita, mindo gegeh kita terus man Tuhan. Tapi enggo lit jaminanta ya. E maka isuruh guna ndarami erta-erta surga i jenda, artina, secara aktif. Berarti ulihi kami kiniteken e, kiniteken yang dinamis, yang terus berjalan, yang terus mencari. Berarti tidak boleh puas. Adi enggo ertina da kam bagi kalak sakit nge enda. Sanga sakit enda kam, ku ja pe, ia, ku ja pe gengken kai segala macam, kenca enggo malem da kam. Kai pe lanai bo patuhi kai nina perintah tim medis. E maka dungna mulih sakit. Bagenda me kita enda. Ketika kita dihimpit persoalan, dihimpit pergumulan, kita sering sekali mencari Tuhan. Bahkan mungkin dalam keadaan sekarang ini, getol sekali kita berdoa. Tapi mungkin saja, bisa saja menjadi ketakutan bagi kita semua, kebiaren man banta, kenca dung kari corona enda, tah mungkin lanai kita tutus ertoto. Wari enda ngatakenca, Pak PJJ-nta ngatakenca bahwa isuruh kita ndarami erta-erta surga, berarti keselamatan itu bentuknya dinamis, tidak statis, tidak berdiri di situ saja, la kem bage saja, tapi harus idalankenna gelah teridah, bekerja erdahin keselamatan si ibereken Dibata e man bana. Engkai maka bage, senina ras turang, kesempurnaan nggeluh i bas Kristus sifatnya dinamis, sifatnya selalu bergerak, tidak diam, tidak statis. Itulah namanya sempurna. Namanya kan kita belum sempurna, kan kita mencari kesempurnaan, maksudnya supaya kita terus bergerak, supaya kita terus berpikir, supaya kita terus melakukan apa yang bisa kita kerjakan untuk mempermuliakan nama Tuhan. Enda me ertina. Ertina senina ras turang, ndarami ningen e, ndarami alu bulat ukur ningen e, berarti lit usaha, janah usahanta harus ka ibarengi dengan motivasi yang kuat. Motivasi, semangat si megegeh, gelah banci kita bagi si ngena ate Tuhan. Nina, erkiteken enggo lit keselamaten si nialoken kita. Berarti ndarami ningen e, labo terjeng tabeh-tabeh saja kita megiken Kata Dibata, tapi Kata Dibata si akap kita ntabeh man beginken e, harus ka ntabeh kita ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhenta. Sebab melala kalak ntabeh akapna megiken Kata Dibata, tapi la ntabeh kegeluhenna man kalak si deban. Itu tidak ciri-ciri orang yang dibangkitkan bersama Kristus. Berarti ndarami tidak hanya mencari, tapi ndarami tidak hanya di situ muatan teologis ataupun hanya sekedar tahu tentang Alkitab, tapi tidak mau memberitahukannya kepada orang lain. Sicatat pe kai khotbah-khotbah, ntah pe sicatat pe kerinana, adi la lit kesanna kai sicatat e, janah sibagiken kesan kai sicatat e i bas tengah-tengah kegeluhenta, la lit dampakna. Berarti muatan Kata Dibata, ntah pe muatan teologis, ntah pe isi Kata Dibata si ialoken kita, e harus berdampak secara etis, secara perbahanen si nyata i bas kegeluhenta. Erkiteken kita enggo ersada ras Kristus, e maka isuruh kita terus guna ndarami hal-hal positif, nina Kolose 3 ayat 1 seh 4, khususna i bas ayat si pemena ayat 1, erta-erta surga nina. Ertina ndarami erta-erta surga, senina ras turang, perpulungen kami kam kerina, labo teta segat nandangi doni enda, ulihi kami. Kita tetap tinggal dunia, tetap di dunia ini. Tapi bagaimana melalui aspek kehidupan kita, kita bisa menjadi garam dan terang, banci jadi sira ras terang, ernanam, banci nerangi kalak e. Lebih baik menyalakan lilin daripada mengutuki kegelapan dalam kehidupan ini, nina. E maka nina, kai jaminenna erkiteken kita enggo ipekeke ras Kristus, janah kita terus berusaha ncidahken biak-biak selaku kalak si tek erkiteken enggo ipekeke ras Kristus, nina, Yesus Kristus enggo kundul i bas kemuhen Dibata. Kai maksudna, senina ras turang? Ertina, enda bahasa anding-andingen. Maksudna, perpulungen Kolose isuruh ndaramisa erkiteken Kristus ada di situ. Jadi, supaya kita juga nanti ada di situ bersama-sama dengan Dia di surga, nina, e maka kita pe harus ka bage. Sebagaimana Kristus juga pada saat hidup di dunia dulu melakukan perbuatan-perbuatan yang baik, karena seperti itulah ciri-ciri orang yang menerima kuasa keselamatan Tuhan, bage ka me si nilakoken kita. Perlu kai bebetehken kami, orang Yahudi dan orang non-Yahudi beranggapan bahwa posisi sebelah kanan, posisi kemuhen, merupakan tempat terhormat, ingan si terhormat. Enda bahasa anding-andingen. Bahasa anding-andingen kemuhen i bas padan si ndekah, ertina e me tempat perlindungan, ingan cicio, ingan ndatken gegeh. Enda me ia. Jadi kalimat kundul arah kemuhen Dibata i bas ayat 1 enda mencidahken kerna sentralitas ras keutamaan Kristus i surga. Ertina, sentralitas Kristus i surga enda me si harus icidahken kalak si tek i bas doni enda. Kegeluhen kalak si tek e me kegeluhen si memastiken sentralitas ras keutamaan Kristus i surga bage pe i doni. Jangan takut, karena Yesus sudah menjadi raja bagi kita, maka kita sebagai anak-anak raja, kita akan bisa menjalani kehidupan ini dengan baik dan benar. Ola kita mbiar, ola kita mbiar. E maka, nina senina ras turang, kata kerja ndarami merupaken gambaran si teridah arah kata kerja, bulatkenlah ukur, nina. Enda maksudna ncidahken keseimbangan antara perbahanen si teridah ras motivasi perbahanen si la teridah. Maksud kami bagenda, mon-mon nda kam la kap sieteh uga ukur kalak. Tapi nina, selaku kita kalak si erkiniteken, sieteh me kari dungna nina, arah cara rukurna terteh uga perbahanenna nina. Em enggo kita kalak si erkiniteken, kita sudah punya hikmat, enggo lit Kesah Si Badia bas kita. Em tandana kita enggo ngaloken keselamaten, enggo ngaloken kepentaren, sudah menerima hikmat dari Tuhan. Jadi, ertina i jenda, selain kita pe banci menilai kalak, kita pe dungna erkiteken enggo lit kuasa Dibata, kepentaren Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta, sembaba me dungna motivasi kita ngelakoken perbahanen si mehuli e. Sembaba, sendalanen me kari dungna, motivasita pe mehuli, perbahanenta pe mehuli, bage ia. Eng maksudna ikataken kami i jenda. Jadi enggo teridah i je, uga kin situhuna kegeluhen anak-anak Dibata, bage pe anak-anak Iblis. Anak-anak Dibata motivasina mehuli, perbahanenna mehuli. Lang adi anak-anak Iblis, motivasina da kam. Motivasina la mehuli, tempa-tempa perbahanen mehuli, lang situhuna seri nge labo mehuli, kai pe labo mehuli. Bage ia. E maka, adi sinen ayat 3 ikataken i je, perpulungen mate nandangi cara nggeluh si ndekah. Enda pe bahasa anding-andingen. Ertina si ncidahken kempak peristiwa si terjadi, sanga perpulungen megiken Berita Si Meriah, bage pe dampakna tek man Kristus. Ertina, enggo kita ngaloken Kata Dibata, enggo sialoken Juru Selamat, kita mati dari kehidupan yang lama, hidup baru. Ada sebuah semangat yang baru. lit pengarapen si mbaru. Enda me ia maksudna. Perpulungen Kolose ndarami ras ngukurken erta-erta surga, labo saja erkiteken ia mate ras Kristus, tapi karena dia sudah hidup dengan Kristus. Kita tidak hanya sekedar memberitakan Allah yang mati, tapi kita, kalau Allah tidak hidup, kita juga tidak akan hidup. Kita tetap mati. Karena Allah yang bangkit, enda me bedana kita ras kiniteken si deban, senina ras turang. Jadi kai maksudna, Pendeta? Artina kita harus mpegeluhken kegeluhen si berbeda ras kegeluhen sebelumna. Gundari kita terbuni denga, nina, masih tersembunyi. Tapi pada saat Yesus datang nanti kedua kali ke dunia ini, akan dinyatakan, icidahken pagi kerina. Artina di ayat 3 enda icidahken, ncidahken kegeluhen si gundari nina. Tapi ya di ayat 4 memperlihatkan kehidupan di masa depan. Ncidahken kegeluhen i bas masa depan, masa si reh. E maka labo berlebihan adi ikataken kita selaku kalak si tek man Jesus, kita sudah memperlihatkan kehidupan surgawi. Nggeluh ras Jesus e me kegeluhen surgawi yang masih tersembunyi, si terbuni denga, janah sangana nimai icidahken kerina, sangana kerehenNa pedua kaliken. Begitu banyak pun pergumulan, begitu banyak pun kita dicemooh orang, begitu banyak pun kita disalahpahami orang, begitu banyak orang salah sangka kepada kita. Tapi nina Tuhan Jesus, "Labo dalih bage kin terbuni denga, tapi reh pagi Aku pedua kaliken guna ngadili kerina i doni enda," nina, kerehenNa i bas Maranata pedua kaliken nina, ngatakenca, "Terteh nge pagi dungna." E maka dungna pagi terteh nge. "I, marenda ertoto ka marenda rusur dahinndu, tapi kepeken nangko kepeken kam," nina. E maka, "I, gua kin begah serayan Tuhan, nai da kam, i, tempa kal." Tapi dungna pagi terteh, e maka bagi mutar film nge pagi kita enda, sanga kita iadili Dibata, putarna pagi film e kerina. Enda, maka sada pagi ku kemuhen, sada pagi ku kawes, bage me kira-kira. Putarna pagi film. E maka da kam hati-hati. Kehidupan yang kita jalani itu terkoneksi nanti di masa yang akan datang, nina. E maka senina ras turang, kegeluhen perpulungen Kolose ibuniken. Kai ertina? Ibuniken i bas ise nari? Kai si ibuniken? Ise mbunikenca? Maksudna, doni la nandai Kristus, bahkan kalak Kristen jine pe la nandai dirina jine. Jadi, si ibuniken man doni e me Kristus ras diri kalak Kristen. Orang yang tidak mengenal Kristus, apa pun masih sesuatu yang tersembunyi bagi dia. E maka kata Dibata pe da kam misteri nge bagi ia, mesera nge akapna ngantusisa. Tapi orang yang mengenal Kristus dan mengikuti perintah Kristus dan mau diarahkan oleh Roh Kudus karena dia dibangkitkan bersama Kristus, dia tahu apa maksud firman Tuhan dalam hidupnya. Tidak menjadi suatu hal yang tersembunyi bagi dia. Tapi man kalak si jarang ku gereja, bahkan la pernah ku gereja, si dahinna rusur erbansa gejek gereja, erbansa la sikap gereja, e terbuni kin bas ia, tersembunyi dalam dirinya. Kai kin pe da kam la masuk akalna. Kita masuk akal siakap, logika pe terterima, pusuhta pe teraloken kita. Adi kalak si deban, si la kin erpengangka, logikana pe la terterimasa, pusuhna pe la terterimasa. E maka enda me maksudna, ungkapen ibuniken e me kempak misteri Dibata, ras kerina erta ras kepentaren pemeteh si terbuni man kalak si lenga tek. La lit kepentaren bage pe pemeteh e man kalak si lenga tek, kepada orang yang belum percaya. E maka teks khotbahta, bahan PJJ enda, ngataken maka si terbuni labo erta surgawi, tapi kehidupan jemaat. Kita sekarang ini masih terus bekerja. Ola siakap man banta pe ya si enggo tek bagelah, si rajin ku gereja. Ya, ntah kai gelah motivasinta. Ola siakap kita enggo si beluhna e maksudna. Supaya kita terus belajar, belajar firman, belajar patuh akan menjalankan firman Tuhan. Gelah alu bage, kedungenna pagi sieteh, "Oh, ini ternyata," ninta. E maka, kalak Kristen nggeluh ras Kristus, e maka si terbuni man doni ntah pe kalak Kristen e me kemulian nggeluh ras Kristus i surga nanti akan dinyatakan. Jadi, si terbuni labo kegeluhen si mbaru kalak Kristen. Bukan, erkiteken justru kegeluhen enda me si sangana isaksiken. Enggo teridah e, enggo teridah, si terbuni e me kemulian nggeluh ras Kristus i surga. Masih belum disingkapkan, belum dibukakan. Kerna kegeluhen i surga enda, baik kalak si tek, ntah pe la tek, belum melihat sekarang. Belum melihat. Tapi nanti. Itu makanya kita terus berjuang. Berjuang menjalaninya lewat pertolongan Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta. Jesus Kristus ulihi kami. Cara mbue pe perbeben ras si debanna, teruslah berjuang. Itulah tandanya kita sudah dibangkitkan bersama Kristus. Gambaren radu ras Kristus. Kita sudah bersama dengan Kristus nina ipake guna erban gambaren persadanta secara pribadi antara kalak si tek ras Kristus. Enggo jadi sada ngawan perpulungen kita enda. Enggo jadi sada komunitas kiniteken kita enda. E maka labo banci lit serap-serap, erkiteken enggo kita sada kula ras Kristus, sudah dibangkitkan bersama dengan Kristus. Tidak ada yang mengatakan bahwa dia lebih baik, orang itu tidak baik. La bage. Ertina radu-radu mehulilah kita kerina. Ertina senina ras turang, istilah radu ras Kristus ncidahken kempak masa depan. Ise mbunikenca, nina. Enda si mbunikenca e me kap Dibata. Tersembunyi kita. Artinya, maksud si deban arah kata mbunikenca ningen e, la lit ise pe si banci ngkuit kita. Tidak ada orang yang bisa menjatuhkan kita. Karena kita aman dalam perlindungan Tuhan, disembunyikan Tuhan, ibuniken Tuhan kita i bas teruh salibNa. Bagem kira-kira, ibuniken Tuhan kita i bas teruh kuasaNa. I bas keleng ateNa, ibuniken Tuhan kita i bas teruh kabengNa nina kin, adi ende-ende nah rusur, nina. E maka, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, erkiteken kita enggo ipekeke ras Kristus, Kristus e ka pe si mpekekesa e me kap Dibata, kita pe enggo ipekeke, kita sekarang hidup di dalam Tuhan, nggeluh i bas Dibata, nina. Kai maksudna? Adi ikataken kegeluhen kalak si tek radu ras Kristus i bas Dibata, nggeluh i bas Dibata, enda jelas ncidahken kepastin kerna kegeluhen e. Nah, ertina kata nggeluh i bas Dibata ncidahken maka kegeluhen si terbuni e tuhu-tuhu aman. Tidak ada orang yang bisa menyentuh. E maka ola kam mbiar. Dalanken saja si mehuli, tandana kita enggo keke ras Kristus. Nggak ada orang yang bisa menjatuhkan kita. Diejek orang pun kita nggak peduli kita. Karena kita lebih peduli akan karya keselamatan Tuhan dalam kehidupan kita. E maka di samping si e, erkiteken Kristus jine lit i bas Dibata, janah kalak si tek, si jadi sikerajangen Dibata, lit i bas Dibata, lit persadan kalak si tek ras Dibata. Persadan si nteguh. Ertina, perpulungen Kolose mulai kin sanga ia tek man Kristus, GBKP Runggun Cibinong, perpulungenna, mulai kin kita tek man Kristus, seh pagi kerehen Kristus pedua kaliken, ada dalam perlindungan Tuhan. Jangan takut. Pertua diaken, pengurus-pengurus PJJ, jemaat-jemaat Tuhan, ola kam mbiar, layani saja perpulungen enda. Enggo ipekeke Kristus, enggo ibangkitken Kristus, enggo ibereken Kristus gegeh, enggo ibereken Kristus kepentaren, pemeteh. Si mungkin akap kalak terbuni, tapi aku sebagai pendetandu kuangka ukurndu. Janah kita mindo gegeh man Tuhan, gelah siangkan kita, gelah la lit si terbuni. E maksudna, adi kalak si deban ah, si la kin ia meteh kerna si bagenda rupana erkiteken mungkin langa ia erlajar guna patuh nandangi Kata Dibata, nandangi Tuhan Jesus sebagai Juru Selamat. E maka terbuni denga bas ia. Tapi kita terus belajar supaya bagi kita surga itu akan disingkapkan, tidak lagi tersembunyi bagi kita, tidak lagi menjadi sebuah misteri, tapi menjadi sebuah hal yang mengagumkan dalam kehidupan kita. E maka senina ras turang, marilah terus. Kai pesanna pendeta, termotivasilah kita terus dalanken si mehuli. Gelah alu bage teridah nanamna, teridah uga penggejapen si banci ibagiken kita man kalak si deban, tandana kita enggo ipekeke ras Kristus. Tandana kita enggo ngaloken keselamaten i bas Kristus. Jadilah anak-anak Tuhan yang selalu memberikan kebaikan bagi orang lain, karena kita tidak akan pernah takut. Walaupun kita memberi kebaikan bagi orang lain, kita akan terus diperbaiki oleh Tuhan. Ipehuli Dibata, itambahken Tuhan ka kiniulin e man banta. Hanya pohon yang berbuah lebat yang selalu dilempari orang dengan batu. Nggak apa-apa. Nanti Tuhan akan tambahkan lagi buahnya bagi kita. Semangat terus, sehat-sehat kam kerina, perpulungen kami GBKP Runggun Cibinong. Tandana kita enggo ipekeke ras Kristus, marilah kita terus ncidahken tanda-tanda kita semangat erkiniteken ndalani kegeluhen enda. Enda me kata Dibata si banci peseh kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.